sanamhlanje ukuba lo uniceni kwam siphuma kulokali oyi-1 Glen Grey, Queenstown. Hallelujah! Hallelujah! So, Jimed yasincaje mbadilapho ukwinto enyukuzelayo. Luvuyo. Amen. So siyabulela ke bathandekayo. Naku umkhonzazana kaThixo. Selevumile. Wayeke wathi abantu abadala balapha inkosi engathanda umamela uthi siyabulela mfana wam ukuba uthumeke xa uthula uyosilandela izinto zethu uThixo wethu. Otherwise nathi siyakwazi siyathini na kule ndawo aye kuyo uspika nathi siyakwazi kodwa yena xa uthunyiwe uba special ngoba awujikelezi umuntu okulindayo. Malibonga malekosa wena noba uyazi le ndawo uyakuqala ungene nakophepha kodwa uyakhona umuntu othunyiweyo kajikelezi uya straight kwaShoprite akahambe phenja izinto kophepha bebona enye into umuntu ozihambelayo ke lowo umahluko ukhona ulapho. So uthe wofumana le mbalelwane kange onwabe. Kange onwabe akakonwabi nangoku uyile phaa kutata wosilandela izinto zethu. Le nto besithi masilindeni sinovuyo ukhona umuntu othunyiweyo oyosilandela izinto zethu. Ndifuna ukuthembisa khaya wam le ndlela bakhona bebekhapha noba bebefana nogogo athi ugogo xa uthuma athi hamba ndiyabona ngelo xesha kumnyama ungawamabheka kuni xa udrayiva yilaa voice laa mbalelwane belikhona igama sizawuma kunye nawe emthandazweni. Yiyo lebekuqhuba utsho ukhawuleze uyosilandela into zethu. Malibonga malekosa Thixo ke unawe amazulu ame kunye nawe ube free ube licebo likaThixo. Thixo usikele.
kwi-Sunday school ndibulisa ngegama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Ndibulisa kubangcwele kumzimba kaKristu kwabathengiweyo bathengwa ngegazi likaThixo kuqhubeka nothi ngelezimvu bathengwa ngegazi likaThixo ongunyana othi ongunyana kwezi ziqubulo kobubuthixo bakhe. Ndibulisa ngegama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Amen. Siyambulela kakhulu uThixo osithweleyo olivulileyo ithuba lokuba siphinde sike size sizohlanganyela. Amen. Ukota wethu wokuqala lo sihlangene singomama emva kwento ebisothusile uthusa umhlaba wonke. Amen. Kodwa sibulela inceba kaThixo eyokubana siphinde silibone olusuku. Amen. Ndingunolitha igama, ndingumakoti wakwaTata Kobese, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Ndenze inceba nam, ndathandwa, ndingubi, ndikude, kodwa ndenze inceba yasondezwa, ndilapha nje kungenxa yothando. Amen. So andithathi kancinci indaba yothando endathandwa ngalo, into ebangela ukuthi ndime apha kungenxa yothando endaluvezelwa lwatsho lwatyhileka nakweyam impilo, ngoba abanye abantu bayalunqwenela oluthando, but there's this cat ithi kwincwadi yabase-Efeso chapter 2 I think verse 2 uthi they are blinded by the Lord of this earth. So bayazama ngandlela zonke, banomnqweno naxa besibona, kodwa the veil ayide isuke emehlweni abo, kodwa uThixo wasenzela inceba yokuba le nto ayityhile nakuwe siyifumane le nto. Amen. Amen. Sedubs bhuti wam yinene, ubhuti wam niba xa sendithi sedubs anditsho noba mfundisi, ndithi sedubs. Kuthiwe ndithunyiwe, nyhani ke ndithunyiwe mandingadluli koPep nakoFoshini, kuyo yonke indawo mandiye kule ndawo ndithunywe kuyo. Friday special ne? Friday special nexesha liyajonga special. Amen. Ndicela singalibazisi ixesha sityhile kwincwadi yokuqala kaSamuel uchapter 1 samfunda uverse 1 to verse 8. Sihambe siyofunda kwincwadi yabaseKolose uchapter 3 sifunde uverse 14 and 15. First book of Samuel, chapter 1, verse 1 to 8. Then kwincwadi yabaseKolose, Colossians, chapter 3, verse 14 and 15. Samuel chapter 1, verse 1. Sithi sihloko ukuzalwa kukaSamueli. Kekaloku kwakukhondoda ithile yaseRama, umtsofi yakwelentaba lela kwa-Efrayimi, egama belingu-Elikana, unyana kaYerohamu, unyana ka-Elihu, unyana kaTohu, unyana kaTsufi wakwa-Efrayimi. Yayinabafazi ababili, igama lomnye lalinguHana, igama lowesibili linguPenina. uPenina ke wayenabantwana, uHana yena engenabantwana. Indoda leyo ibinyuka ivela emzini wayo iminyaka ngeminyaka, iye kunqula ibingelele uYehova wemikhosi eShilo. Babekhona ke
ukuze ade aqhunke ngokuba uYehova besivalile isizalo sakhe. Wenje njalo welikana iminyaka ngeminyaka xa wenyukayo ukuya endlini kaYehova. Wenje njalo upenina ukumqumbisa uHana walila akadla. Verse 8. Wathi welikana umyeni wakhe kuye, Hana, ulilelani na? Yini na ukuba ungadli? Yini na ukuba ibe mbi inhliziyo yakho? Andilungile na kuwe ngaphezu koonyana abalishumi? Kobese chapter 3 Verse 14 and 15. verse 14. Ke phezu kwazo zonke ezo zinto yalekani uthando oluyintambo yogqibelelo, uxolo lukaThixo elabizelwa kwakulo mzimbeni mnye, malulawule ezinhliziyweni zenu, nibe nokubulela. Liyaphila Nkosi izwi lakho, linamandla kakhulu lona. Lilo Nkosi eliphefumulelwe nguwe, lilo Nkosi eliwadala ngalo kungekho nto, usenyanyeni kuselubala. Thixo wami namandla athi uYohane, ekuqalekeni wayekhona ulizwi, enguThixo. Selifundiwe Nkosi ebusuku, sihleli phansi thina, silindele ukuthetha kwakho. Nkosi yamakhosi, thetha ngomkhonzi wakho. Thixo wami namandla omnileyo phambi kwethu, uNkulunkulu wethu namandla siyamazi yena, kodwa into esingayaziyo yinto omthume yona namhlanje ebusuku, ukuba ithulule phezu kwenhloko zethu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Mbiyele amandleni obuthixo bakho ngegama likaYesu Kristu siyalamkela izwi lakho in Jesus mighty name. Amen. Kule ndawo osifundile kuyo kule ncwadi kaSamuweli sibona omama babini. Ndicela sike sibonisane ngaba mama babini namhlanje. Ithi apha ibamba inhliziyo yaqala pha kuverse 1 imxele uTata uElikana ukuthi wayengumuntu osukaphi ohlalaphi. Ithi apha wayehlala uTata uElikana ezintabeni, entabeni yaseRama. Ithi ezinye eMount Ramathaim Zophim. Ithi ke ngoku enye indawo endifike ndabamba kuyo ithi kwelapha Efrayim. Le ndawo ahlala kuyo uTata uElikana yindawo esentabeni. Ithi kwenye iBhayibhile ithi yindawo eyayihlalwa ekwakubekwa the watchmen. Yayingeyondawo babengahlali kwiveli,
Shiloh to worship the Lord of the heavens and sacrifice to him. Wayephuma each and every year. Yazi thina nathi sihlatyelwe. God sacrificed his son. It is once and for all times. Sikhona kule kingdom of God. Kule kingdom of heaven. Sihlatyelwe. Ithi ke ngoku apha. On the day he presented his sacrifice, verse 4, Elikana would celebrate the happy occasion by giving presents to Penina and her children. Kuyacaca ukuthi lento, it was a joyful and joyous thing. Yokuba Elikana azo sacrifice phambi koThixo wakhe. Azobulela, azokwenza zonke eza sacrifices zibizwayo. Athi ebumnandini benhliziyo yakhe akhuphe the gifts. Nathi we have been given the gifts. The gift of the Holy Spirit. The gift of eternal life. Sikhona apha. Then ke ngokuthi apha. Njengoba uthetha ngabamama babini. Ndithe bayafana abamama. Banento entle. Banento emnandi abenzelweyo nguThixo. uHana unento emnandi ayenzelweyo nguThixo. Into emnandi kaHana yinto yobana enhliziyweni yomyenam njengomnapha wani. Ithi xosololo inhliziyo yakhe. Kodwa ikhona enye into anqwenelayo yoba yanga nam ndingana nomntana. Upenina iziqhamo zokubana xa umama efikile emzini ziyakhiqiza mfondini. Zithi uneziqhamo zokuba ekhona esithi ndinguMesis. Zikhona kodwa unayo inhlungu. Inhlungu yakhe ithini? Ithi I wish umyenam ebendithanda ngendlela athanda ngayo uHana. Amen. Nathi sikhona endlini kaThixo. Sikhona
There's nothing anoyenza uPenina. There's nothing anoyenza uHana. Ndithanda ke ngokuHana. Uthi uHana emva kokuba ebone ukuthi uya ithini isixhosa ngane uyaqhuntywa nguPenina. Wayazi ukuthi njengoba ndikule ntaba I have a king. Nathi silapha kule ntaba nje. This is the kingdom of God. God is the king. And he is the one onike favors ebantwaneni bakhe. Nguye onikayo, nguye ovalayo, nguye owenzayo lonto ngokuthanda kwakhe. Ngokwepurpose, ngokwenjongo yakhe. Uthi ke ngoku apha uHana yena ke njengoba ekhona kuyacaca ukuthi wayengumama oyaziyo ukuthi ndikhonga muni apha. Ngoba uthi xa eva, I think mna ngokunokwam uHana wayengayohoyanga wade wacela wade walibala ngomntana. But the mere fact that ulentuza uPenina emane emkhumbuza esi silonda emane sigrobha sithi sicazama ungathi libani bakho i-covering emane igrobha wade wathi Nkosi ndicela undiphe umntwana. And uHana umthandazo wakhe yayingokubana khawususe lihlazo kum. And lo mntana andimfuneli mna ngoba na undibonisile okokuba I can live and be satisfied without umntana. Ngoba uthi umthandazo wakhe uthi lo mntwana lo ayingowam. Wathandaza umthandazo njengomama kwi-kingdom of God. Wathi ndibonisa irhoba. Ndibonisa irhoba endlini yakho Thixo. Yehoba ngoba iyatsho apha ukuthi ipriest laxesha yayinguPhinehasi noLentuza noHofni. Kodwa uthi njengoba ndikhona ndimane ndisiza every year, ndibonile indlela ekwenziwa ngayo apha. Into endinganelisekiyo yiyo. Into ekumele ukuthi akwenzeki ngakhona kwaSirayeli. Into ekumele ukuthi ayenzeki endlwini yakho. Wayengumama ohleli ejongile ukuthi yintoni na edingekayo endlwini kaThixo. Wathi Lord, ubuyandinika lo mntana ayingowam, ndawumnikezela endlwini yakho. Ihlazo lam lawube lisukile nditsho ndikhululeke apha. Akenzele yena. Bapho mama njengoba sikhonza abajongi sikroba ukuthi endlwini kaThixo bekumele bakwenzeka ntoni. Yintoni oyenzayo ngaloo nto? Izifele nje sithi kwakungenje siphelele apho. Yintoni imigudu oyenzayo? Yintoni into ozimisa ngayo phambi koThixo uthi Lord, makwenzeke intliziyo yam mna isendlwini yakho. Kwixesha esikulo simane sithi kwakungenje apha. Mane kusitshiwo yani ke izinto ezininzi simane sizothumana hayibo sothuka qho ibe
Yintoni bomama esiyenzayo esibukayo? Zikhona izinto zinhle ezisincedayo nezinto nokuhamba kwamaxesha, but ingaba siyakhathala na ngokwenzekayo endlini katata wethu? Ngoba indawo esikuyo singabanye saphuma asikho kunye nabazali, silapha asihambi nabantu, saphuma seza kuJehova. Akho kwasibali, andihambi nomamli, andihambi notata nobanibani, kodwa izwi lafike lahlaba inhliziyo. Ndathi ndashiya abazali bam ndisuka ndamlandela. Xa sesikhona sifike sithini? Siziyeke izinto zinje. Yintoni oyenzayo ngaloo nto? Le uyibonileyo yintoni oyenzayo ngayo? As-long ungekho move oyenzayo, akhona uzakwenzeka. Uzawumane usithi kwakungenje. Nabasindiswayo basindiswa bafike sekunje. Sibayeke singalungisi, singakhali nokunqina kumoya oyingcwele, sithi bawo asinawo amandla thina, kodwa kuwe kuphela who can change things. Sikhona sisendlini kaThixo. Ithi lapha ke ngoku kule ncwadi kanye baseKolose ithetha ngothando. Ithi kwenye ithi itayitile yale chapter siswam mama, iziqhamo nokuvuka kunye noKristu. iziqhamo nokuvuka kunye noKristu. Amen. Ithini enye? Love one another. Ititle Ubomi obudala nobutsha. ubomi obudala nobutsha. Nkosi, sisindisiwe, sasikade singabo bantu, ngoku singabantwana bakaThixo, sizelwe nguThixo, sinendlela yokuphila engafaniyo naleya sasiphila ngayo. Kodwa ngoku phakula chapter 3 ibala zonke izinto. Ithi since you became alive again, verse 1, so to speak, when Christ arose from the dead, now set your sights on rich treasures and joys of heaven, where he sits beside God in the place of honor and power. We are in a place, we are in a mountain, sisentabeni kaJehova. Indlela esiphila ngayo ayisozifane naleyayo qha. Inezinto ezichazayo le chapter, ithi put off. Ibe nezinto ezithi in this life you put on. Izichaze zibe ninzi. The kingdom life is what ekugqibeleni kule verse. Ithi above all, most of all, ngaphezu kwakho konke. Let love guide your life, for then the whole church will stay together in perfect harmony. What was lacking for mama was love. There's nothing we can do if we do not love one another. And asoze kwenzeke imove kamoya oyingcwele sabona sezitsho nje.
Somebody sithatha ngomlomo. It is time. Baba sisuka kwi-COVID. Sisuka kwi-COVID. I-COVID isifundisile. I-lockdown, angathi COVID. I-lockdown isifundisile. So that sazi what matters. Sazi what doesn't matter. Igazi lasenjini kaThixo njengoba siqalile. Singahambi ngedebedala. Let us sense what matters. And Christ is all that matters. Uyazi ngokuzothiwa ezinkonzweni zomama kwakungakhonze nje thina abanamazembula odwa babefika unoruyibhatshi baqale beze bazomamela thina into esiyifunayo ngoku yintoni sifuna simani sithi ungena nathi sesifuna abantu ukungena nathi masiyeke let us bring life mabeze bengazukhonza nathi masithethe ubomi bukaKristu in us sebanika ubomi bukaKristu bahambe nabo ubomi bukaKristu bayena bewisile yayindlela ibandla lokuqala elasipreda ngalo athi ukuthi abafarisi bayabacinezela babaleka ngapha nangapha kanti the message of the cross is spreading basekacingi ngendlela endala we are in a new life sinendlela yokwenzenza singacingi ngokwelizwe let us change the way of doing masijonge what matters ngoba zonke ezinye izinto sezishiya apha sibonisile loo nto leyo abo bantwana lezo mali lezo moto yonke into sishiya apha let us focus on the things ezingatshintshiyo let us focus on things on eternal things yonke enye into ayonethu asekoba lapha we are the citizens of heaven sifumene nje just so that we operate apha emhlabeni otherwise masingathathi sisongele ngezinto zalapha and the way of doing things let God bless you. Yedwa sibongele kuThixo ngakumyalezo. Nazi izinto zethu ziyothathwa phezulu. Siyabulela Nkosi siyabonga Nkosi yaphakathi Thixo wethu onamandla. What a relevant message in such a time as this. Nkulunkulu wami othandekayo, we thank you for inyaniso. UnguThixo ongacanganiyo na. Uthetha Nkosi into ebalulekileyo ngexesha elililo. Nkulunkulu wethu onamandla. Uthi Nkosi, we should not focus on things that do not matter no more. But Nkosi, we should cast our eyes unto the living God and aim to do His will. Yes. Thixo wethu oyingcwele, uThixo sezwini lakho, we should love one another. Ngokuba that is the greatest of them all. Ukuba sithandane. Yes. Ilizwe lokusibona ngokuba sithandana. Yes. Thixo wethu oyingcwele, Yes. siyathoba ehlweni. Siyazivuma izono zethu.
ukudlulisela ukuwekhwela. Thixo wethu onamandla, siyasaqokelelana as per usual. Kanti wena Nkosi, you had an agenda